Omwanchi omorigereria bw'Ensoko TV nomobaso onde omuya kegima, tokomerana ase embeo ase rituko eriga ria gatano na gatato omotienyi o gatano na gatato omwaka bwe chielfu ibere emerongo ebere gatano na rimo, nokogenda kwane buna kwagenderire buya ase rituko rigima, naboigo nogendererete kobwatia emeroberi yonsi y'ensoko korwa chinsa ikomi na ibere chi'ekemambia goikera bono iga chiaragire isano na ibere chia bono mobaso chi'Afrika ya Mocha engaki y'okoyanyora amayia ase enchera y'obweng'e buna abere gakoariganigwa ase omogaso o bono, erio naye bwemanyie amange ayagendererete okorekana ayaetire, Naboigo ayarachie kobwatia tosange ase oboamo goetera ase enchera y'omotandao bw'ekerero ase ensemo ya YouTube Ensoko TV nenamba ya mawasiliano konya goetera ense abwo nabo konya gotuma eujumbe yago enyeng'e eriane Ishmael Mogere. Ase omochakano omobaso o bono, omoroberi bw'ogosiira chisemi ase esukuru y'esekendari y'Esani ime y'ensemo y'ebunge ya Kitutu Masaba ekaunti ya Nyamira nigo kwarekanete abwo igoro omoyio goikeranetwe nabarai korwa ase eserekari ya Broad Based. Ase enkwana yaye omorai bw'abasubati korwa ase ekaunti ya Nyamira Jerusha Momanyi nigo arure okoboria kw'ogosiirwa gose gosiira eserekari chingaki omowaziri bwe chisemi Julius Ogamba Aerire emeroberio na koigeka emeroberio egendererete goikeranigwa neserekari, naboigo koigeka kogendererete kwenekiwa neserekari, erio kobeka chisemi eri kwenekiwa buna chisemi nkogenderera chire bosio ime y'ense na mono ase orogongo rwa Gusii ase ensemo eyio. Proposal yogochenchia amachiko abe buya abwenere abana baito ase bagosoma. Ataraba machiko, ataraba kende, lakini gaki abanto baria mokoripoti amang'ana Nonya narenge ase education committee, chiri ne chiproposal naende ngocha kobaretera tore moche gokora public participation. Tagochaka goita ebinto bitarachi na bichaka. Bono iga, CS oyo oito oyo okorokwa CS Ogamba, gusii eye yaito nere bieka tobwate omo CS bweka iga. Totamweriserereti, totamwancheti, totamoeti amang'ana kegera aire achi gotokonya, igo nintwe togosira. Intotageti gosira, etotagete gotaara. Na twensi pi tore aa ntomanyete ng'a mbokong'u ki tobwate gose iga iga korwa ase chisukuru mpaka ase chipara, mpaka ase amache, amasomo, chimarket, na ebinto binde. Omosike William Ruto korwa gesasoa egasi eye yokoba epresident, twachire nere gusii iga iga mara aange, naende twamosabire ebinto ebinge buna Mheshimiwa Jerusha ateba, ebinto ebi ebinge ebinde otoeire, twachete aa tokamosaba euniversity, euniversity eyio ya Nyamira yagachirwe. Negendererete koagachwa, abana mbagendererete koba registered, soon abana nkorora more bagocha ororo, na earea eria ase ere ngocha gochenchia ere ebe etown. Chipara twamosabete, echinde chiabeire gazetted, echinde chiansire koagachwa, na echinde nonye chire pipeline korosigwa. Abalimu aba totagete koriika, abange twarikire korwa Nyamira na abande korwa Kisii County na Kenya engima. Abalimu batagete promotion na chairman ya Kesha no arenge aa oria o retire. Abange twabapromotiri naende abande ntogendererete go promote na promotion yaito togocha gokora ya 34,000 ntoche tobeke abanto baminto ororo. Nkwaigwa iga iga omosike Josephine nakwana igoro ye chikula chia Ministry of Cooperatives and Agriculture, ebinto ebi biachire nabo bire iga iga. Amang'ana ya amasomo nachire, chisukuru chinyinge twabekabekire ebinto binde oo, Nyambaria nachete omoiso onde nabaa million sarasini mbagenderete koagacha ehori eria korwa rire ring'icha. Are nayio, oyokorigia obogavana bw'ecounty ya Nyamira goetera ekiama kia Wiper Patriotic Front Wakili Victor Swanya omochire oborayi obotang'ani bw'ecounty ya Nyamira obwatebire bwagerire ecounty eyio egendererete koba magega. Gokwana ime y'omochie o Nairobi ase chiobisi chi'ekiama kia Wiper, Swanya nigo arure okoboria gochia ase abanto ba Nyamira gochora abarayi babwate amaroro amaya ase ecounty eyio abwo ase atebire nare tayari koimokia ecounty eyio ase ebirengo binde onye Abanto ba Nyamira bagochia komoakera ekura. Chibesa chia Nyamira chiachire ase emiaka almost 15 years. Chietandi more than 75 billion shillings. Ekero okorigereria ng'a chibesa echi nchiakorire, orire chipara chiaito nchiyo, ogende ase chicounty chinde igo okonyora chipara chipara chikilomita chinyinge chire tarmacked, echiaito nteri. Ekemo kiabo nkeri ng'a obotumeki bwe chibesa chigocha ase ecounty nchire gotumeka enchera chikoba accounted for ase eng'encho echinde chikoenda ase obokurume. Ase igo buna gusii ntobwati maremo ntomaete bo, intwe ntogochi kobera ka tochake korwana ng'a mboremu nkobwate gose ching'eni nkorema, egento ekenene nokobeka amasomo na ogosomia abana aba baito, na okobaa skills, basoke isiko banyore chigasi, in fact tobakonye kobarigeria chigasi isiko Kenya inse ya ime ya Kenya, inse isiko ya Kenya, echi ne chiprogram buna inche buna inche Swanya imanyete mono, egekogera nakore ebiasara isiko, ebe Dubai, ebe ng'umbu, nimbwate connections. Egento ekenene nkeri ng'a abanto baito mbabwate skills, naende mbabwate okwegena and they are hard working. Tokobakonya ekabira eyio, igo toranyore ng'a twa improved mono income y'omogusii naende their parents because ekero omwana anyorire you have to support your parent. Igo ntagete koboria mwanyagetinge, mwanyagetinge particularly abanyamira baria bare ka bare na the diaspora, nintagete tari amasabo aino oka, lakini nintagete tokore deliberate decision buna engaki neye tobwenerete gochora omonto obwate obomanyi. Omonto obwate okwegena naende bwegenire, omonto obwate networks inka na national and international, omonto obwate track record, a track record yogokora ebinto boronge, omonto oyio inswanya. Ekogera mokong'a ribaga nimanyete ng'a ning'endie ecounty yaito erinde eikere chicounty echinde ase amagenderero chiakorire. Ase ensemo eyende ayabwatikene na siasa chi'orongo rwa Mount Kenya, omokonyi bw'omorai bw'ense Professor Kithure Kindiki nigo amoborire omorai bw'ekiama kia DCP Rigathi Gachagua komwabera naboigo gocha amo erio babwaterane Ase okoenekia buna orogongo rwa Mount Kenya tirori gotigara magega, nabwo gekwenekia omorembe bosio bw'obochori obonene bw'omwaka ogocha. Nigo ayakwanire aya chingaki anontirwe amo nabagaaka ba Njuri Njeke gosoa ase etureti y'oboraai korwa ase ensemo y'orogongo rwa Mount Kenya East. Kwa hivyo mimi naomba tutulize boli, mambo bado na tutasikizana kama tusi, tulisikizana wakati wa Kenyatta 1 tukasikizana wakati wa Mwai Kibaki akiwa makamu wa rais na akiwa rais, tukasikizana wakati wa Uhuru Kenyatta akiwa rais, hata miaka miwili ambaye Rigathi Gachagua alikuwa naibu wa rais, mimi nilikuwa waziri wa usalama wa taifa. Hakuna hata siku moja katika hiyo miaka miwili mimi nilimdharau, hakuna siku nilimdharau, hakuna siku nilimkejeli. Mimi nilimuunga mkono 100% na nilikuwa very busy. Mimi sikuwa hata naongea siasa, kwa sababu waziri wa usalama ni kazi very very focused, mambo ya usalama. Sikuwa naongea siasa. Hiyo miaka miwili mimi nilikuwa naishi msituni, nilikuwa huko Boni Forest kwa sababu ya magaidi ya Al-Shabaab, kule Northeastern kwa sababu ya Al-Shabaab, kule kule Rift Valley kwa sababu wezi ya mifugo. Hata hii Nyambene nilitembea nikaleta NPR, nikaleta vifaru nikiwa waziri wa usalama. Hata kama sikutembea sehemu zingine, sehemu yetu ambayo ilikuwa na shida ya usalama ya Nyambene nilikuja, nilikuja, sikukuja, nilitembea, sikutembea. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, nakuomba ndugu yangu, mimi wakati wewe ni naibu wa rais kwa miaka miwili, mimi nikiwa mdogo wako kwa serikali, nikiwa waziri, hakuna hata siku moja nimekutusi, hakuna siku nimekudharau. Sasa wakati huu, kwa sababu Mungu naye, mimi hata sikujua ati ukitolewa, sikujua rais atapeleka kiti wapi, kwa sababu siku ile ndugu yetu Rigathi alitoka kwa kiti, Rais Ruto alikuwa na option ya kupeleka kiti Nyanza ama Western ama North Eastern ama Pwani, lakini yeye mwenyewe akaamua hii kiti ilikuwa ya mlima. Hata kama mtoto mmoja wa mlima amepata matatizo, bado mlima uko na watoto wengine. Ase ensemo ende, ensemo ya gesiasa ya Linda Mwananchi nigo rero bairire etaro yabo goika ecounty ya Kakamega bakorogora omoseneta bw'ecounty ya Nairobi Edwin Sifuna. Ase enkwana yaye Sifuna nigo amoboririe omowaziri Oparanya komoa okoboko na komosesenia erio asuke motwe korigia ekerugo ki'oborai bw'ense. Chingaki echi boigo nigo abarai ao bamochire eserekari ya Kenya Kwanza ase amang'ana abwatikene nobochenu, chisemi nayande amange buna ekobwatia. Nataka kutuma ujumbe spesheli kwa baba yangu mmoja ambaye pia amenilea ndani ya chama cha ODM, Mheshimiwa Oparanya. Mheshimiwa Oparanya, mimi nakuheshimu sana, lakini leo nimekuja Sabatia na nataka kukuomba wewe kura yako. Mheshimiwa Oparanya, mimi vile najua Mheshimiwa Oparanya, iwapo atasapoti huyu Sifuna, hiyo kura hatuanguki, hatuanguki, si ndio? Nataka nimwambie huko kwetu saa hii ni msimu wa kutairi, si ndio? Kijana yako akikuja kuambie baba, kumoyo kulimo, moyo iko hapo. Mimi nataka nikatwe nikwe mwanaume. Baba, huwezi kuzuia mtoto wako bwana. Jameni, ile kitu nataka kukuomba Oparanya, kama baba yangu, hata kama haukubaliani na mimi, mimi naomba unibariki niende hii safari. Wanasema tutapiga kura alafu waibe kura. Tukikuwa hapa Sabatia, ningependa kuhakikishia ya kwamba kila kura ambayo mtapiga hakuna kuiba kura. Tuko pamoja? Komando akikuwa mbele, kura itaibwa kweli? Itaibwa kweli? Siku hiyo mjitokeze kwa wingi, tupige kura na tuchunge kura. Jambo la mwisho, jambo la mwisho, iko budget imewekwa, budget ya kuja kununua nyinyi. Sisi tunakataa Ruto kwa sababu elimu yetu imeharibika, afya yetu imeharibika, uchumi wetu imeharibika, bei ya kila kitu imepanda juu. Lakini Ruto anatembea akituambia sasa tusahau shida zake zote, ati anatupatia mpango ya 2060. Mnakubali mpango wa 2060? Sisi tunasema ukienda Vihiga wanasema one term, ukienda Bungoma wanasema one term, ukienda Trans Nzoia wanasema one term, ukienda Busia tulikuwa huko jana wanasema one term, na hapa Butere mnasema aje? Ase ensemo eyende, oyo okabera omowaziri bw'oboremi ase eserekari ya Kenya Kwanza, Mithika Linturi, oyio iga ore omobwatani ase ekiama kia DCP, nigo aereire gose nigo airaneirie omorai bw'ense Daktari William Samoei Ruto ase amamochire kobwatikana noborai bwaye mono ase amang'ana abwatikaine noboremi na mono ase ensemo y'okoenana obwoyo. Mithika Linturi ase enkwana yaye nigo aereire buna buna mwanyabanto nabo okwabera oyomino Korende ase keria omorai bw'ense akorire ase okogenda mamincha nokoigwana nabanto gose nabamenyi b'orogongo rwa Mount Kenya na kobarua, nigo erachie koba akong'u barabwo komwabera. Contrary to what William Ruto has all through been saying. Hata alikuwa anaunganisha Kenya, ndiye hata akaleta hii broad based government. Kuleta Wakenya pamoja. Why is it that now if that was the intention, anataka mlima igawanyike na na hataki ikae pamoja? Hiyo ni kupoteza na kukosa njia na njia ya kutumia. Na finally on that point, niseme remember William Ruto became president because of 48.3% of the vote from Mount Kenya, meaning our strength is our unity, meaning whatever decision we make as long as it's collective, kama watu wa Mlima Kenya tutakuwa kwa kila serikali. So I'm asking and I'm telling my good people that let us not lose focus, tusindanganywe na hawa wengine tupoteze njia ya umoja wetu. Na Kasongo anataka kutugawanya because anajua sababu ya usaliti wake, na hata vile tumesema, you know we can forgive any sin, any crime. Tunaweza samea mtu akitomba, akiomba eh, um, akiomba msamaha but, but usaliti, betrayal, we cannot forgive. We cannot forgive and we will not forgive William Ruto for betraying the Mount Kenya people. And I say this because Even when we are trying to organize the formation of government, mimi mwenyewe tulimwambia sisi hakuna hata mambo ya kuandikiana hapa. Sisi ni, mambo ni imani. Bora tu tumesema we will keep our word. And we kept our word by voting for him. Now ametusaliti. We can only demonstrate to him our annoyance, our anger for betraying the Mount Kenya people. So kwa hivyo hiyo hatuwezi kubaliana na yeye. Mbuya mono ase ogochora ensoko TV nabo yokobwatia amaiyo ase enchera y'obweng'e ye chinsa isano na ibere chia Africa ya mochie chia bono mobaso ense eyemo ne chinsa isato nochikomerana amo na Clinton Ondigi engaki arachie koyaretera ase enchera y'obwekeranu genderera kobwatia emeroberi ende yatigaire ase omobaso bono naboigo ase weekend eye goika rituko ria Jumatatu Nyasae karatwanchire nario naende toromerane ase embeo eriane Ishmael Mogere.